Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-d yiwen n lgaṭu bnin mliḥ, yelha, ur yesɛi ara aṭas les ingrédients. Il est très bon. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, bien sûr, tuqimit-iyi j'aime, abonnit s aniwel n Sisi. Ssarameɣ ad tt-tɛerḍem, parce qu'elle est très bonne. Bon, ad nebdu s isufar. Teḥwiǧem daki 250 gram la margarine. Teḥwiǧem rebɛa ifuraẓ n tmellalin. Teḥwiǧem daki snat tjuɣlin timeqqranin n sskeṛ. Teḥwiǧem daki rebɛa tjuɣlin n tament. Ad zwireɣ di sskeṛ akked wudi. Ad ten-rwiɣ, akken udi ilaq ad yili rqaq. Ad t-ssefsiɣ yakk. Ur tesɛi ara la levure lgaṭu-yaki. Yesɛa kan yiwet n tejɣelt tameqqrant n bicarbonate de soude. Ad s-d-rnuɣ ifuraẓ. Ad s-d-rnuɣ daɣen tament. Akka, ad s-d-rnuɣ tura bicarbonate. Attan tejɣelt, yiwet kan. Tura ad s-d-rnuɣ lfarina. Atan, ad d-rnuɣ lfarina. Lfarina ilaq toujours ad tifif, tifif. Bac ad tt-ikcem waḍu akkaki, tas xfifet. Lgaṭu-nni ad icuf. Lgaṭu toujours ilaq ad tsifem lfarina-s, ad tsifem la levure-ines. Ad s-d-rnuɣ tura cwiṭ. Attan akka i ilaq ad tili la pâte, tarqaqt. Atan uqmeɣ-tent des boules. Les boules, ad sent-txedmem akka. Ma sent-txedmem akka, akka ad tteffɣent akka, twalam. Donc, bac ad teffeɣ d timdewwert, akka, akka ad tbernem akka. Akka, akka, akka. Ama teffeɣ d timdewwert, atta. Suffeɣ-iyi-d tinna isem-is, la pâte-agi, suffeɣ-iyi-d 36 tḥebbuyin. Kul yiwet tesɛa 25 grammes. Donc, ad d-yettak pas mal. Ḥemmleɣ-t imi ad d-yettak 36 tḥebbuyin. Akka. Aha, mazal-iyi taki. Akkak. Ad tettezzim, ad tettezzim arma tuɣal am tepluṭ. Voilà. Akka, mazal ta. Voilà, tura aql-i ceɛleɣ le four ad yeḥmu. Ad tent-rreɣ ad wwent, axaṭer ttcuffunt s bicarbonate-nni. Ata. Voilà. De toute façon, sɛant zzit, sɛant udi, tzemreḍ ur tettuqimeḍ ara papier absorbant-agi, papier cuisson, pardon, axaṭer sɛant udi, ur neṭṭḍent ara. Nekk kan i yebɣan ad uqmeɣ wagi. Tura sima ad aɣ-qqunt les boulettes-inna, ilaq ad nheggi daki tament, akkaki liquide, ur tettili ara taẓayant-nni, ad theggim kawkaw, axaṭer deg-s agraw winna. Juste ad tent-id-kkseɣ, ad uqmeɣ, ad tent-id-ḍeggreɣ akken i ḥmant ar tament, ad sent-rnuɣ, ma ad tent-id-kkseɣ si tament, ad tent-greɣ di ccikula-yaki, tt-ssefsiɣ au bain-marie, ad as-rnuɣ nnefṣ lkas uyefki, peut-être plus, ilaq ad tas liquide, tettɣimi ẓẓayet. Mi tt-greɣ di ccikula-yaki, mbeɛd ad tt-rreɣ ar kawkaw. Truḥ ad tt-ssefsiɣ ccikula-yaki au bain-marie. Ata, ad s-uqmeɣ nnefṣ lkas uyefki. Ad tt-id-ssefsiɣ tura. Atan tura ssefsiɣ-tt-id, attan amek ara tuɣal. Rniɣ-as-d nnefṣ lkas n uyefki nniḍen, parce que mi tt-ssefsiɣ ufiɣ-tt ẓẓayet aṭas. Donc, une boîte de chocolat, yak un verre de lait. Ata. Tefsi yakk. Parce que tt-greɣ kan deg-s. Ad tawi la couleur akken chocolat kan. Voilà. Atan tura kkseɣ-tent-id, atan twalam amek i d-ffɣent. Ma yella tusa-ken-id meqqret, 25 grammes, tzemrem ad as-tneɣsem ar 20 grammes, ad wen-d-tessufeɣ mbeɛd qrib kter, qrib 50. Ma tessalim leḥsab, ad wen-d-tessufeɣ plus. Voilà, ad tent-tegreḍ akka, ki ḥmant. Ad cerbent cwiṭ tament. D'ailleurs, c'est pour ça ur uqimeɣ ara aṭas n sskeṛ zdaxel, parce que ad tecreb ciṭṭaḥ n taẓeṭ n waki. Akka. Ad tent-id-kkseɣ akka. Ad uddument si tament. Ad tent-greɣ ar ccukula-yaki. Ad cerbent ciṭṭaḥ daɣen dahi cwiya. Ilaq ad uddument si tament. Ad tent-ḍeggreɣ mbeɛd ɣer da. Attan. Atan kkseɣ-tent-id tura si ccukula-inna. Parce que ilaq akken ad tent-id-tekkseḍ kan, ad tent-id-tḍeggreḍ ar daki, wakken ad yenṭeḍ deg-sent lkawkaw. Ilaq ad tettakasem kan cwiṭ. Ad tuddum cwiya. Ad tt-id-tsersem akka. Atan yewjed lgaṭu. Il est très bon, bnin. Akka, i wakken ad yenṭeḍ belxef fell-as. Voilà. Tura ad wen-d-bḍuɣ yiwet. Atan tura kfiɣ-t-id, yewjed. Ddmeɣ-awen-d ad twalim yiwen, la ibeṭṭu weḥd-s amzun-it yelha. Bnin, walit. Il est bien imbibé s tament akked ccikula. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as. Init-iyi-d ma yeɛǧeb-iken. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.